Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó báiyain ókkol? Onorá beggún bála asó né? Onorálla uggúa decór hóbor loi onorár muúntu aiccóm. Toi aijja óilde 2 tarík, 7 mac, 2026. Decór hóbor ki hoilé, Arkanor mazé ehón bicí maramari solér. Militerir torfóttu hóbor faa giyé de Busidongor mazé dinor 10:30 baze aiyóre de asé peleng loi hámla goijjé de, ar de asé Mondu yó raitor 10:30 baze aiyóre Mondu hámla goijjé de, inor kissú hóbor asé, añí onoráre hoiyúm. Ar de asé Aikkafor mazé musolmanor fuain óite, ar de asé Mogor fuain, Indur fuain, ín de asé Mog bagile de asé sassi mugorer, eilla hoiyóre de asé militariye 7000 asé manúic dóri nigiyói, héilla ekká hóbor fai, inor babote añí onoráre céc forzonto hoiyúm. Toi onor hañsé ekká request goróm de, one ki céc forzonto sáte táiba, ar de asé mor murubbi ókkole sai farba né ki share gorí diba, one follow no goille follow gorí rakíba. Toi tobe Busidongor hárir mazé 30 taríkor din dinor mazé 10:30 baze bóle aiyóre peleng loi, diyan tinnan peleng loi aiyóre de asé hótoruwa bom dhaille bóle, mane 500 fon ola, 1500 fon ola héilla. Toi bom dhaille de héçe ekkuar dhali no zagói. Óile cúruttu ammade héñtte de asé zaga asé, aiyóre taráttu zeçé andacá laiggé, Mog bagi asé, Teram asé, héilla sai sai de asé hámla goijjé. Hámla gorí tará firi zai abar 10:30, 11:30 foijjonto héilla de asé peleng loi aiyóre hámla gorí Busidongor mazé gór bari yó furi giyé buli hoór. Toi hóbor to óite musolman fara yó fuijjé, ar de asé tará hámla goille eçé Mog fara no mogore. Ba tuáñra de asé musolman fara fuijjé buli hoór. Toi bagi to hozon moijjé hítara cíkar no za, tará luksán óiye no hoór, kintu de asé duwá gura fua, uggúa maiyafua, héilla dui tin zon dheer óiye buli hoiyóre de asé hoór. Toi héçe dinot goijjé, rati ai Mondur mazé. Mondur mazé goijjé de yala, ódode raitor 10:30 baze bóle. Aiyóre de asé eçé zore boiyar uwa, toi pelengor abas tará no fune. Manúic ókkole hoité pelengor abas funi no fare, yíanolla buli manúic luksán óiye. Mondur mazé ódode aiyóre 10-20 foijjonto bom dhaliyóre de asé, gór bari fura diyóre, eilla goríyore giyói buli hoór. Toi militari ehón de asé Mondu Busidongor dóribo de yián dahá zar. Toi kintu Mog bagir torfóttu de asé 2027 cíl aite aite de asé Arkan gurare azad goríbo hoiyé. Toi yiánolla de asé tará peleng loi hámla gorér hén óit fare. Toi tarár bútore keén yián hoi no fari. Ar de asé Mogor hóborottú, Nuri Ziyar hóborottú hóbor faa giyé de, Aikkafor ziyán de asé elaka asé, héçe de asé musolman fara loi, Mog fara loi, Indu fara loi beggúlla milai asé uwa. Toi híntu zaiyóre, yiántu dui tin dinor bútore 100 asé manúic ókkol dóriyóre militari loi giyé bóle. Ki hoiyóre hoilé musolman ó nigiyói, de asé Indu yó Mog ó. Ín de asé Mog bagi loi, mani hotá ókkol añárar ta begiri gorér, Mog bagi loi gom héilla bana di di de asé dóri nizargói. Toi aijja fañs zon, sesse fañs zon de asé musolmanor fuain dóri nigiyói buli hoiyóre ítarar hóborottú hoór. Toi ehón de asé Moge aró ki goijjé soón, Bormar ze kitab ókkol asé, Barmis kitab ókkol, inor mazé asé Barmis language ó. Toi Barmis language ore letter hín de asé ehón kitab ókkol bodoli feler bóle. Iskulor mazé fona foredde eçé Moga language or mazé goríbo, ar de asé leká yó Moga sal óiyore goríbo hoiyóre de asé ítara elan gorí de félaiye. Toi taráttu himmot beci ói giyói, kiyólla hoilé tará de asé firi firi de asé Arkan gura loi félai faille, ar de asé uánttu zaiyóre diyan tinnan tounor mazé boi raikké militari. Toi militari eçé Arkanore besi fella hondú dhil gorí aiyér. Óre giyas zai, India zai, Cinor héçe zai, eilla gorér. Kintu Moge mari mari loi féler. Toi onorá deikkó yar bútore militari mari, militari ókkol cylinder ói zar goidde, tinnan gáñthi de asé militarittú loi féler, PDF loi cómil óiyore e Mog bagiye. Toi ehón Arkanor hálot eilla niya, toi Arkanor hálot eilla niya, toi onorá yó hoddúr sóiyi no sóiyi, onno mikká hóborottú sai faribá. Toi hóbor goi eddúr Bormar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.